Hashtag isto. Ja siis siit taga on ka mingi lollakad mingid nagu... Aba! Shake that baby! Shake that! Tehke kif keegi. Keegi no, tehke kif. Pange mulle tiim istosse see. Ma enam-vähem normaalneks välja, ainja. No, work it. No, no, aba. Atsa! No, tee veel. Ei tule rohkem. Mis siin toimub nagu? Nagu... Sorry. Ma tean, et ma teen nagu lolle nalja aina, aga no mida vittu? Nagu... Miks? Mul on ka teile väike secret. Naised, mehed, prouad, preilid, härrased. Väike sigret. Näete seda perfektset nahka? Näete? Perfektne. Nagu, võt see on perfektsus lihtsalt. Näete? Ma ei räägi, et mu nägu oleks ilus. Ei, mu nägu ei ole ilus. Ma ei räägi, et mu soeng oleks ilus. Ei. See oli ilus. See on lihtsalt perfektne. See on perfektne. Lihtsalt katsulist. Feels good. Pehme. Like a baby bottom. Ja kõik tänu millele. Tänu millele? Hah? Teate tänu millele või? Esimene asi. UV-valgus. Keelatud. UV-valgus keelatud. Väga kehv su nahale. Kuivatab ära. Väga halb. Välja. Ärge minge. Kui lähete, nokka müts pähe. Ilma ei tohi minna. Vahet ei ole, kas on suvi, talvi, sügis, kevad. Ei ole vahet. Nokka müts pähe. Esimene asi. Teine asi. Talvel külmaga, ära mine välja, lihtsalt ole toas, arvuti, pane lambid põlema, väga hea, mitmende juures mõlema, kolmas asi, joo vett, kured värdes, pane see koka pudel käest ära, kuulede, ja joo vett, türes, tõmbab poorid niimoodi, mõnsaks raisk. Niimoodi, järgmine asi, pesemas, palju käid pesemas, iga päev, nalja teed või, liiga palju, su nahk lihtsalt vajab natukene siukest mänguri higi vaata, pela vahet ei ole, pane kas või mingit, ma ei tea, mingit pinballi mängi oma Windows XP-ga vaata, või ma ei tea, mida need Maci pederastid mängivad, on ju. Et natukene siukest mänguri higi, siukest mehe lõhna vaata, siuke veits peab olema vaata. Siuke, noh, üle päeva käid pesemas. Mitte rohkem. Ega ka vähem. Vähem ka ei tohi. Siis läheb ära, siis hakkavad tekkima igasugused krabid sulle näkku ja see ei. Üle päeva. Aus. Ja kõige tähtsam punkt nüüd tuleb kutid. Nüüd tuleb. Kõige tähtsam. Sööge. Ma tänan. Ja kui ma ütlen... Rasi eit voiks oma hammaste kohta sama vidi teha, kuinka saada niiku verad hambad. Ja kui ma ütlen sööge, siis ma mõtlen, sööge liha, väga palju liha, peekon, liha, vorst, kana, kala, kõike, sööge, ainult lihatooteid, sööge loomi, sööge kala, sööge loomade sisikonda. Kui sa türa oled vegan, siis sa võid putsi... Persemi, naust. Nagu tuleb valmistuda. Et kunagi ei tea, kas kuradi vaenlane tuleb üle piiri või kuradi võibolla hoopis natukene tuleb õli on ja naha peale. Et see on ikkagi noh, äärmiselt valus. Et natukene tuleb valmistuda või kui vesi läheb keema. Et see on naile asi on ja vaata, oba. Normaalne.
nüüd ongi ohukoht, suur ohukoht. Makaroni tuleb saada potti, onju. See ei ole naljaasi. Mehed, see ei ole naljaasi. Vahet ei ole, mis teie vanemad ütlevad. See ei ole naljaasi. Ja see on nagu siuke kiire, aga samas ei tohi kiirustada. Kõik peab olema sujuv, läbimõeldud. Eks ole? Sest kui sul on plaan, siis sul on vähemalt plaan, mis kukub läbi. Kui sul ei ole isegi plaani, see vittu samadega. Ja nüüd. Nägite? Sujuvalt. Ilus. Hästi tehtud. Ja tänane tarkusetera on see, et kui sul nüüd juhuslikult ei ole käsi kullas, siis järelikult on sul ikkagi perse räigelt mullas.